uma udede kuyadeda. Kalina kayado kuda sekila ya male ya kana. Holiness of felicity jayewe teta. In the name of Jesus Christ of Nazareth.
uyavuswa. Uzakuphithizelisa umntu angaphakathi, uyavuswa. Because God, bazalwane, uyinto yonke. Uthixo. Ngoba noma ungaze ayifumane lento mhlawumbe wena unqwenele ba ayifumane, uzaba ayiphuqe ngokanayo without God. Hallelujah. Just use the authority. That's all. And umlalelo bayafuna. Uthi mntana ngiyamazwa ukuthi. Ngiyamazwa ukuthi. Umlalelo uthi ngiyamazwa ukuthi. Dala ngoba uyanga uyimfonela. Umlalelo kwathi nabe yenkonzweni. Awuyanga kuya kuthi yekuye kuthethe nabusoko umfone ukuthi yenkonzweni. And babuyanga yamazwa ukuthi omhlonishwa bazalwane. But usebenzisa authority to bakunika because bazalwane, listen very carefully. You see, uma ngabulandela ukutsho kwakhe, ulandele emva kokwengcwele, ungenzi nje ebongcwele ngathethanga, ngoba le nto sithethayo ukutsho kwakhe. Ukutsho kwakhe ayonto nje ecingwe indoda nje ecinga ngathi into emele ukwenze ukutsho kwakhe. Lixesha. Yamazwa ukuthi sofuna ukuzubaleka sokumubi kuwe. Iza ngoku right, ungafuna uza sekumubi kuba uzawuza sekumubi. Uyithetha loo nto. Nobubelo kubuyisayo. Ngibelele kumele ize loo nto uthi ngiyamazwa ukuthi ngomntana wami. Lord ngoba ngimele balonke noba andikhathalanga noba andikhathalanga noba kwayiphi situation, andikhathalanga noba uyiboss yamapharapara. Oh, okay. Glory to God. So ndithe phakathini uqhamane mosiqhamane ndiyamnake I know my nesiyazi into ekumele yenziwe ngongcwele nento ekumele yenziwe ndini nendlela emandiyenze ngayo. Thixo nje ungigcwalise ngalo mfundiso. I don't know uba ndayigqiba nini, but uThixo uzonginceda ndayigqiba. Ngihlelise ngalo mfundiso. Lord God, ukuthi either senze izinto ngexesha elingekabililo or siyenza ngendlela ekungamelanga uba siyenza ngayo.
Ungqibile mama. Ungqibile. Xa uthi mntanam uyawuzukhala. Eshilo ndaba uyawuzukhala. Oyila akazukufa. Ongabethwa bebokobonga akazukufa. Imali enkulu yawugqiba naloo mali bayipeya inkulu bangayiboni. Banye bayitye etywaleni, banye bayitye emdovolweni. There is a spirit of mdovolo operating right now. You must be very, very careful. Very, very careful. Anxa ufuna imali uhambe uyofuna emdovolweni imali. Imali ifunwa kuThixo, ayifuna emdovolweni imali. Desperate kangakanani ungazuyenze loo nto. Fana nqona imali ezalayo. Imali ezalayo. Suyenze into othatha imali ezalayo umzalayo. Bonke abantu abathathisa imali ezalayo abanathixo. Ngoba before ungene kulaa business funeka ungakunathixo ngoba abantu abathathisa ngemali ezalayo abanasini. Ngoba ungathi uyahleka nawe ukahleki tu. Anasisi. Xelela nazophangela abantwana nazophangela abantwana bam. Uthatha uba ngabantu abantu uthathive. That's why funeka xa uzawuthathisa ngemali zafuneka ube kwimo ethile awukwazi uthatha ngemali zalo mntu. Lord God. Nikhona bazalwane. Hallelujah. Maria Satan. Uba uyoboleka imali but listen very carefully. Uba uyoboleka imali ebhankini, imali yasebhankini iyachazwa ukuba izala imali ethile once off. Ayonto uba uthi as long as le mali iselapha noba lo uyayibhatala iyazala. Ugqwirho. Glory to God. Naniva abazalwane, ahambe mthanazi imali zenu lahle emqhuleni. Xa kukhona lapho ndaza imali ezalayo. Nikhona bazalwane. Athi qutha abantu abazase imali zenu nangahleki. Nangihleki. Glory to Jesus. Hallelujah. So nasiyazi njengabazalwane ukuba yintoni esimele ungena kuyo, yintoni ekumele singangenanga kuyo. Uyazi. Bazalwane bam. Le ministry kaYesu. Le ministry iyamadoda 12. Le 12 ministry. Lord God. Hallelujah. Yabizwa nguThixo kudala, ayongeya namhlanje. Yabizwa nguThixo kudala. Enye yezinto ezibaluleke kakhulu kuye uYesu ukukhululwa kwabantu. You see, ifuna ngokutyhilele ekuqaleni kumprofethi uIsaya. Size mamela kukhona ilizwi ekuthiwa eBhayibhileni bathi abantu bethetha it's a great commission. Hallelujah. La great commission uhambani niyoshumayela emafumeni bafundise babhabhatise ayiphelelanga phaya. Manibonge ka ekuqaleni bebethunyiwe uYesu ekhona bayalelwa into emabayenze. Ngoku kwi-Great Commission seyikho kwesibini okanye kwesithathu beyalelwa.
nikhona. Ngicela ufunde kumncwadi kaprofethi uIsaiah chapter 53 verse 1 and 7 please. Hallelujah. Nifuna. Tano phone. And in car, amen. Amen. Thank you, Holy Spirit. Xa udila nento ngalamzuzu, funeka uyazi uba how to deal nalento. Glory to God. Listen very carefully. Xa uzothetha i-authority phezu konyana, funeka uqala ukhalimele umoya. Ikhona. Funeka uqala ukhalimele umoya obangamaza. Funeka uqala ukhalimele umoya ongunobangela okubambela. Then when you finish ukukhalimela umoya, then ube somxelela. Kodwa ngeke kuba uqale wakhalimela umoya, ukhondela umoya qala, then uyamkhulula. Hallelujah. Uyamkhulula. Xa ugqiba ukhalimela umoya ngoko, umoya damba nobangela amaza. Malibonke ka. Then ke ngobe sosithi ke ngoku hallelujah, emva koba uthethe ukhalimela lo moya wakho. Hallelujah. Ndiyawukhalimela lo moya wakho ngegama likaYesu. Andiwukhalimeli ngegama lami. Ngoba funeka ivele into yoba usebenzisa igama likaYesu. Awusebenzisi igama lendoda ethile. Awusebenzisi igama likapapa othile. Kodwa usebenzisa igama likaYesu. Uthi ngegama likaYesu ndiyawukhalimela lo moya wakho wokoqela. Ndiyawukhalimela moya ngegama likaYesu. Hallelujah. Kuba kakukhalimela ukhondeba ukudodobalisa amandla uthi hey yekuhambe kozwelo waba this is my house. Hallelujah. Niyadiva wazalwa, niyadiva wathane uthi uMpostoli Paul that no one who can okwanokwazi ukuphatha bakhe esohlwayini yakhe. Ayithi uThixo esohlwayini yakhe, ithi umuntu esohlwayini yakhe. Hallelujah. Yekhona bazalwane. Balibonke God. So ukhondema umoya ongunobangela. Hayi bazalwane, uMngcwele uthi uMngcwele isource ibalulekile qala. You see, listen very carefully. You know, ugqirha xa egqiba udiagnose into apha kuwe, then uye akhangele unobangela. Hallelujah. It's very important ukukhangela unobangela, ngoba if ukhuphe amayeza wakhe wakunika engakuxelelanga into ebangelwa yilento, uzophinda ubuye. Malibonke ka. Ibalulekile ngoba akuxelela uba yintoni unobangela. Bazalwane, xa usoloko ukhangeleka in wonder, khangela unobangela. Khangela unobangela. Naniva bazalwane, khangela unobangela. Suyiwarela le nto symptoms ezi,
khangela unobangela uba zibe khona. Yintoni ikhosi? Ngoba if awufuni uya kunobangela, ngale nto izawuqhubeka isenzeka ngoba awufuni ukhangela unobangela. So always uYesu xa always uYesu soloko uNkulunkulu ongcwele. Listen. Uthi ngenye imini uYesu, uPetros ubona uYesu, uyabandulula uYesu uthi hambani, awugqiba uYesu enyuka intaba. Uyokwenzani entabeni? Andiva? Uyokwenzani uYesu entabeni? Uyothandaza. Ngoba njengoba uyothandaza nje ufuna uhamba phezu kolwandle. Ngoba awusoze uhambe phezu kolwandle ungathandazi. Lilwandle lizawugqumelela. Malibonke ka. Ulwandle olurepresenta ihlabathi. Ulwandle lurepresenta ilizwe. Asoze uhambe phezu kwelizwe ungathandazi. Never. Uyesu wabalanda ezweni. Bantu kababo Petros baphinde bathi buyela ezweni, buyela enhlanzini, ngifuna uyoloba inhlanzi. Malibonke ka. And jonga khona ivesi ethi ndiyanitshintsha ngoba anuzuba ngabalobi benhlanga nabangabalobi babantu. Jonga akabasuse kulobeni kodwa basusu babangalobi inhlanzi ngokubaloba abantu. Glory to Jesus. Ngoba asisuka emhlabeni sisemhlabeni. Uthi uThixo ungabasusi, uthi uYesu kathanda ungabasusi emhlabeni kodwa bagcine kulo ihlabathi. Hallelujah. Listen. Xa esihla uYesu uhla ahambe phezu kwamanzi. And abantu abayi-understand ngoba unobangela bakwazi uhamba phezu kwamanzi, amanzi abe under uYesu kungoba usuka uthandaza. Abantu abathandazayo ngabo abaza-overcome ilizwe. Hallelujah. Ngabo abaza-overcome ilizwe. Bonke abantu bomthandazo baza-overcome ilizwe. Into zamtholi zizaba-anda inyawo zabo kunye nomtholi. Bazahamba phezu kwenyawo wathuka ngoba obunaso wathuka abazalwane ngelo xesha babhizi bangene ngoba kunzima. Ngelo xesha baselwandle basenqanaweni kunzima, umoya uza namandla. Where's uYesu? Le nto ibahluphayo uYesu uhamba phezu kwayo. Hallelujah. Le nto ibahluphayo, le nto ibakhathazayo, le nto ibayisayo uYesu uhamba phezu kwayo. Uyathambatha phezu kwayo. Uthi uPetros Thixo sesulwini mfene uza nawe. Hallelujah. Mfene uza nawe. Ithi baphinde wambiza. Uthe xa esiza malibonke ka wasuka hallelujah. Glory to God. Washona kodwa ngiyamthanda lo mzalwane. Uthe xa esifa uyashona wakhala. Ufuna uncedo kuye ngoba abanye bathi ngexesha batshonayo bangakhali. Uthi ngexesha sibona uyasinda akakhali. Libe lokuphakama kodwa uyazibona uyasinda. Ngoba xa usinda uyazizwa ndiyasinda kuwe. uYesu ngokuthowe umhlangula umbamba ngesandla umhlangula. Ndifuna uvikhoze ebandleni basintu ngoba uYesu
always xa ehlangula umuntu uyamxelela ikhosi. Yintoni kubangela usike? Ngoba wenzela uba angasiki ngomso. Hallelujah. Hallelujah. Uqegqiba umhlangula uYesu umxelela ikhosi, umxelela unobangela basike. Uthandabuze. Kutheni uthandabuze? Kutheni uthandabuza? Uthandabuzelani? Ngoba bonke abathandabuzayo, they will never conquer this world. Bonke elizweni bawukhonkwa ngabantu abanesibindi. Kila muthakho lapha yaso. Ndazibiza, zakhwaza ndazibiza, zeza kum zawabona amandla am. Zawabona amandla am, zahamba phezu kwelizwe, zaloyisa ilizwe. Hallelujah. Uthi wenzele xa samvulela indaba, uthi kum babethwa lixesha. Malibonke igama, ngoba uThixo nguThixo wexesha lakhe. Bangxama, basinga. Hallelujah. Nani vamos orar? Jonga uthi. Oh my brother uthi. Nambona uThixo ingathi wenza kade. Listen, very careful. It's a statement. Nambona uThixo ingathi wenza kade. There are a lot of people, a man of God, ababizwa nguThixo, ababencedwa nguThixo ngendlela esisimanga, bathi bambona uThixo wenza kade bamdawuta. Basinga. Sithetha nje nawe, mina nawe njengabasicokola, bathe zwapha ezweni, bathaphile zizono, izono ziyanuka. Awayesetyenziswa nguThixo, abizwa nguThixo, sambona uThixo esebenza ngawo. Kodwa awuyiswa kulinda. Then wangena uSathana ngedoubt. Hallelujah. And yangena idoubt yongama kubo. Then bachuza into ezikhawulezayo. Thetha njenani banoThixo bapha kwethina. Listen very carefully. Listen. Uthi uYesu konye inqaba, uYesu akasebenzi ngendlela enye. Oh Nkosi kwami, ngimongcwele ncede Nkosi. uYesu akasebenzi ngendlela enye. Jonga uxelele why uYesu akasebenzi ngendlela enye. Ngoba uYesu akafuni kusetyenziswa indlela ethile. Kodwa uYesu ufuna kusetyenzwe ngokutsho kwakhe. Oh, ndiyazi ukukho into oyibhalelwe. Benzela ukukho into oyibhalelwe ndithethayo. Akase omnye uthatha udaka, uthi komnye thatha udaka. Wafaka amanzi wathi waqaba emehlweni wathi wohlala. Use another strategy angasazi uSathane. Mara komnye akasebenzisi eso, komnye uthi bona. Hallelujah. You know, indlela uYesu asebenza ngayo ubhida umtholi, because bazalwane, when we depend, when we asikhomeke funa sikhomekeke kumoya ingcwele ngokutsho kwakhe ngelo xesha. Ngoba angasebenzisi into enye, into yoba abantu bazawuthi lidake lincede umuntu uzabona. Hallelujah. Ngosithi abantu zobenyela amathaka bo eqaba abantu emehlweni.
nokuhlampulula iqhenqa ebesebenzisa indlela ezininzi because akafuna uqhelwa. Akaqhelwa uYesu, usebenzisa ukutsho kwakhe ngelo xesha. Glory to Jesus. Jona mamen, asiqhelwa thina. Asiqhelwa. Nokwazi ukutshela uThixo nazi. Nama ngikwazi ngicabanga kwakhe. Thixo wazi. Nikhona bazalwane. Glory to God. Unomfo sathi xa simjonga sambona ngathi ubambezelekile. Sithawu sinexesha loba xa sijongwa ngabantu ibe ngathi sibambezelekile ngelo xesha asikhululekanga. Kuwe ujonga kakubi ngathi sibambezelekile. Sikhululekile nje thina sibona wena ngoba wena ubona thina sibona wena. Pretty. Nikhona abantwana bathi mamelani bazalwane, ayikho siyayeka, ayijonga into yokuqala uThixo wayeyizele emhlabeni ukuzokukhulula abantu bakaThixo. Ngicela iphinde andubasayo kwenye ivesi bazimishe izivesi ngicela ngoba beniza kuyavele yokuthunywa kwabo. The mandate yintoni le kwathiwa eyokuqala yesibini le uGreku eyokuqala kwathiwa bazalwane bam ukuba ibandla abantu abakhululwa kwelo bandla, then elo bandla elo alikho kwilayini kaMoyeni. Noba listen, noba ungamamela uYesu ethetha ngokuza kwaMoyeni echaza into uMoyeni azoyenza, uzofika ufumanise uba ikhona inkululeko kwesa